иә ашшы дайын ойнай бермей не ашпай тұрсың есікті не құттап саны қуама ашшы тек звоногы жоқ қой үйінің деген бір отсталый бір говно соққан ба не істеген звонок қойса болады ғой Пау. ашшы ершат оу шынында ма қай жақта анау әй дайын кетіп қалды ғой ол жедел мэр сен ба қай жақта болды ол иә мэр кетіп қалды жоқ мен оны ауылдан қуып жібердім қуып жібердім не болды не үшін қуып жібердің ол жынысы жынысы бар демей ақ не үшін қуып жібердің соны ауылдан ол деген бағана айтты болды ғой ютубер емес қой болып кете берсін ба ютубер емес қой болғанда сен сонда ютубер болғанша ғана тұрып жүрсің ба короче сен де кет ауылдан давай құрыған жоқ мен ютубермін ғой мен е құра деймін ауылдан бәрібір маған кім болсаң да болды жетелдердің ауылы бол тоқташы дейлин компьютер тұр ғой мына деген мебельдерін алып кет деген ғой бұл жетелдердің ауылы игроктар не істеп жатырсыңдар біз по идее сендердің ауылдарыңа пиар істеп берген біз ғой негізі сендер біз болмаса ауылдарың ешкім білмейді айдаладағы ауыл кімге керек мына ауыл біз ғой просто пиар істеп беріп сендерге жандарымыз ашып давай жақсылық түсінбейді екенсіңдер жарайды жарайды ойнамай тұр мен қалаймын дейлин қалаға кетіп қалды ол точно ма иә ну смотри мына үй жабық па е мое так дейлиннің кузницасы ашық па екен ей достар короче мен деген алдаватырмын сендермен бәріңе сәлем короче сендермен дейлин короче сол бүгін мен айшуақта пранк істейтін боламын бұған мэрға уже бірінші пранкімді жасадым дейлин жоқ екенін білдіріп пока так достар енді бүгінгі видеода короче мен деген айшуаққа әртүрлі моб болып пранк істеймін бүгін бізде осындай мод әртүрлі заттар бар жануарлар қазір давайте големге айналып кетейік так мында орын жетпей тұр големге айналып кетеміз да достар давайте жетелді алайық бір любой жетелді жетелді аламыз да қазір кузницаға кіргізіп жіберейін достар айшуақ кузницада бірдеңе шұқылап жүр бар ғой жетел не болды че там не болды неғып кіріп кеттің бір бәлек керек па дейлин жоқ еще үйде ойбай сен қай жақтан крышадан секіріп түстің ба не сен қалай түсіп кеттің енді ана түсінемін тесік емес қой мынау бірі сөйлесеңдерші тілдерін жұтып қойдыңдар ма не типа голем болып жүрейік достар ауылда големдер жүретін болып кеткен мына ауыл деген дамып кеткен ба немене бәле големдер вообще келмейтін еді ғой жынысың ба менде нең бар құма голем айбай құма жынысың ба менде нең бар мен бір қуады мына големдерді жетелдерді қуа ма мен үйге кіре салайыншы үйге кіргенде болғанда ауылды аралап қайтайыншы тағы не өзгерді екен ауылда бір әртүрлі нәрсе өзгеріп тастаған сияқты ғой ол галем қосып қойыпты тағы да бар шығар ана жақта тағы галемдер келетін шығар екі үшеу базар жоқ бұл ауылға да келмей қай заман ютуб хаустада тұра беріп ана жақта трасса так достар пока жүре тұрайық айшуақ кеткенше все ана жаққа кетіп қалды достар так бізде тағы қандай мод бар достар так қандай мод бізде мұнда ишак бар екен так зомби бар спрут бар давайте сол айшақтың спрутқа реакциясын көрейік құтқара ала ма екен спрутты деген типа суда жібереді ғой ол так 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 давайте мына жақта бүйтіп тұрайық жүр мына спрут деген судан түсіп кеткен ба немене бәле так кір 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 мына жақта бара жүрсің мына жақта су бар мынау деген өліп қалма өліп қалма өліп қалма мынау деген суда о все болды тірі қалды ма о көмектес достар қандай судан шығып кеткен ғой қайсысы шығарыпты саған жетел сендер ма шығарыпты саған
Не понимал. Китал, давай жүрө берсен. Сразу ухтравдал, достар. Так, давай, достар. Бізде мұнда әлі мофтар көп. Любой мофты алып жасай өрсек болады. Так, надо гуард қайнал болады. Кәрі маған метаморф мобының действиясын қосу керек. Действиясын. Так, қалай қосын болады. Мұнда бір клавишта қойсақ. Все, кома жетеді, достар. Мұнда бір кома қоямыз. И, достар, керек мобымыз таңдаймыз. Мұнда орын жетіспей тұр, достар. Емай, мен әжерден шыға алмай қалдым. Өз-өзім айнап кеттім, суға батайық. Айшуа, ана яқты жүр, достар. Так, қашып кетейік былай. Уф, все, көрмет. Так, достар, мынаған айналайықшы. Өзіме осы моб бірақ ұнамайды, достар. Бу, достар, көзің қарайыншы. Бай, ноғайсыздағы. Ну маған келіп тұр ма? Ені қандай мобтың өші өмірімде көрмедім мен андайды. Айбай, ей! Атам, ей! Атам, ей! Полиция шақырамын бір. Дәнен мұлтықта келе, атам әкесін ау. Қақ етіп қолдан ау? Так, тұсар, давайтым, андай зомби қайналық. И бабай қайшы оққа. Так, тұсар, зомби жай жібеттік. Зомби нем, багнуты ма? Эй, жат, эй, мау, өлмейтін зомби ма, ей, немене бәлден ау? Дауысы да бір түрлі анын бір. Бірің дауысын ақсай тұрған бағына, бір дегенше. Не, өртен бейт, не қоймейт, қандай қандай зомби ау? Так, тұрсар, ладно, зомби болған дұрш болматын ау деген. Әйтпесе, зомбилар деген түнде шығады ғой. Так, десіз маған, қашу үшін жетілге айналып кетейік. Бағана, зомбидің. Бұтсын жарым. Е, жетел аняқтан зомби көрмедің ба? Кім қайсы жетел көрді, сен жетел көрмедің ба, зомби? Көрмедің ба? Сен че, е, градкіс деп жүрген жетел. Әшіне градкіс демесіндер, сіз қапсындар, зомби көрмедің ба? А, түй өлтірім. Көрініп тұрым бөз, аняқ елемейтін алар мені. Так, бұтырға жауап бермекші. Ойлаған ем бір, танымал ютубер болсам, бәрі сүретке түсетті. Ондай жоқ. Танымал ютуберден көп ақша табамын деп ойлаған ем. Жоқ. Көм бе? Өтірген нәрсе екен оның бәрі. Е, жетел, саған сөйлеп тұрмын мен. Кетсе. Қуаттың ауылды, дейін қандай аңды ауылды тұрады, өзімнің жетелдерім атмаросық болса да жақсы олар. Ой, достар, мен жуатырмын ол жетелдерге. Так, тағы не болу қуатты, сау, давайты қазір көрім, давайты, достар, түйеге айналып көтекші. Так, түйе боламыздык, айшоққа түкірім жетті, сау, түкірің қуат. Қайықта жүрін ол? Ана, дейлен деген, үй деген бір диагонал қисық шыққан ба, бір дұрыс емес жерде салынып, ертең астына су кетеді. Бетон жарылып отырады ғой, ай. Так, тұрсап, айшоқ, мына үйдің алдына тұрып алайыншы. Е-мое, мынау деген. Дұрыс емес салынған, ана дейлен айту керек, кеш болмай тұрған. Мына түйе не ақ тұр? Кете. Кет құры. Ч-ч-ч. Құры, айбай, ей, түкір. Ойбай, ей, түкірме жынды ма? Айбай. Немене байлен, ана түкір деген. Ударадан қатты оны. Айбай. Түф-түф дей ма, не дей? Емай, достар, давайды қуалайық жайыш бақыт. Эй, кетші, эй! Мына атмарозы қауыл екен, науда бір деген. Көзін сала кез айтықтан шыққанда дайлен кейін. Мұнда ке? Эй, мұна, жетелін деген жынды ма, яна, түйе? Кейсат, қой, науылық жауқ қойық. Айтысы. Симай тұр ғой деймін. Терезен ол аптысы, дұрайшы. Басым Айбай, болды, ойнама. Ойнама деген, но мен тіл түсінбейді тауым. Да кет. Өзіңгін әлсін тескен. Өзіңгін әлсін кім тесті саған, ұтамнан. Полибомнан айтты, сындырамыз қой терезін, ұзайыншы. Айбай, братан, болды. Все болды, терезін, бұдан салайын. Арту полибом деген күтетін еғой. Тамақ берсін, достап, күтек тамақ берген. Бүге шық кетейінші, достап. Мынау деген полибом ертең сындырып керек, дайлен қайтып бір бәле қып асарлатып ютуберлер шақырып. Так, мәссаған терезесін түкіп тұйыншы. Ана деген қоймейді екен терезе кетті. Жаман ойлақ болатын болды ау. Әй, шәк. Ладын басып кетіп қаласайықшы, әй шоқ қасқа далаға шыға әрсін мен кетіп қалайын да.
все. Так, қандай модтар бар достар мында бізде? Мынаушы, мынау қандай? Е, достар, мынандай болмайын ба? Так, мында бізде заклинатель қайда? Заклинатель. Алға толтырып тыңшы достар. Давайте заклинательдерді толтырып шығамыз. А, болмайды екен достар. Тоқтан. Кішкене сложности көбейту керек. И достар, мынандай ұш жіберетін зат болайықшы. Так, қазір деген. Мына жерден өтіп кете алмаймын ба? Так, мынау киініп алыпты, менің киім киіп алған достар, мықты деймін. Мынандай болып кеттім достар мен, короче деген. Базар жоқ, мына қапқана деген. Ойлен жыламайтын шығар деген ойлаймын мен, менің ақшам алды ғой, так па. Ойбай, мына қайсы? Немене бай, ана ауыл деген? Ана шетелдер қақтан келген. Точно тайлинда болмаған ғой, бұл. Ойбай! Қайсы ұрған? Кетей! Шындым ана бе? Немен ұрып отыр анау? Пистолет деп солайыншы? Мәй! Құлатамын қазір. Жоқ болып кеткен достар. А! Маса сияқты ғой, маса сияқты. Не істеп жатыр аналар? Е, ма, достар, мынау. Ашпақ талап жатыр ғой. Морозовтар. Үйге кеп кетті. Қандай кел. Құры. Е, ма. Жерден не зат шығарып жатыр е? Ашпақтың атында бірге достар көмектес. Мынау комбуларда да. Айбай. Мына орында онда ақтайтын едім ғой мен деген. Дейлин өзі келіп мына жақ шешін дейлин деген бір подписчиктер шығар ана. Достар мынау деген сценадан өтіп кете алады ғой. Енді сценадан өтіп кете алады мынау. Қараң достар, қазір біреуі келсе. Міне міне көрдің дей ма, стенаның ішіне өтіп кетті. Стенадан өтіп кетті ма? Ой, ей, мына болмайтын ау. Болмайтын ау. Тығылып отырамын мен жақ. Дегенде туалетте жоқ, тығылатын бар ма екен. Ассалаумалейкум. Бұл менің үйім емес, брат. Менің үйім емес бұл. Ой, ет хаусым жақсы лучше. Тыныш. Брат, менікі емес бұл. Зыптан ол бергеле. Ей. Қолаң, қолаң, қолаң. Не қылып тұрсыңдар? Қолаң. Ей, тупой, қолаңшы шаңнан. Не қылып тұрсың ол? Жоқ, кім атын алмаған бәрі. Тік, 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 мә. Алма же, алма же, алма же. Ей, жесе алма. Тупой, алма же шей. Болды. Қайықтан ол? Жүр, жүр, жүр. Қайқа кетті айшу. Ей, мә, алма же. Ей, жүрмейтін ол. О, жүріп бастап отыр. Е, мында жүріп бастап отыр анау, жемен жемен. Тік, тік, тік. Аттың седлосы, тік, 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 седло, анамналарда. Қақта бар еді ол менде деген. Жоқ та қой ондай. Тік, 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 бір бәлеғі мен. Табу керек, неқтан қолдан жасасаң да бір нәрсе. Табайын мен седло, қақта. Тік. Ұмай бит. Мынан бір бәлеғі қондырға болам екен, неқтан деген. Жүре ма? Все бол, қаштым мен. Мерні қойып сенші, заттарды алып сенші. Кету қосқа кеттім мен. Мықты деген бағанағы ведьмалар. Чего ведьмаларға қайтып қалған? Мен ойға ұпсадым достар, короче, қазір деген. Ведьма қайықта? Еп, ана болмайтын атым ұрыс. Еп, ана үстіндеген дерс көп тұр, қапқара атта, қапқара киім, қара пистолет. Черным ол, короче, дейлинен жыламайын жәрін үстінде киімді әкетіп қалған ма? Так, достар, давайте. Мен түнде наяққа зомби болып атака жасайын кетей ма дейсің? Давай достар, айшуақ деген үйге жетпейтін на атпен деген орманда қалатын шығар. Орманда қалатын болса достар, түнде зомби болып, қарғын зомби болып өлтіріп кетпесем. Есте жүрмін ау айналып. Достар, мына зат болып аңды жіберейінші. Мынау тәтіт. Тотықс бір қалай айтатын еді дейім ба? Ұштық кеттік достар кеттік. Иә, папугай достар. Артынан жүре беретін дейді. Жәрет достар кәпші мен артынан айындып табуайын қаяққа барып. Так, достар мен деген зомбидің затында болдым. Айшуақ мұнда үй салып жатыр болса білмеймін осындай таулардың арасында тоқтады. Қазір түн болып кетті короче деген. Қазір мен талпа зомби мен оған пранк жасаймын достар.
Қазір осы бірінші мен өзім мынандай гигант зомбиға айналам. Так, мында орын жетпейді десіп айналуға. Так, гигант зомбиға айналам қазір. Осы мынаны көріп шок боласың ғой. Ашық мен көрмейтін ба әлі? Артына қалса. Так, есігім мақты есік қарақты етін бағана. Опа деп есікті істе. Ойбай, ей! Қайсына? Не қыл дейді? Шықпасын, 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 шықпасын. Так. Родной. Родной деп, ойбай, қайсына? Түсін ба менің е? Үмбәлі. Неге кеттің ау деген нем бар еді кеп вообще деген мен комендация кетесіз ғой үйде отыруым керек еді түнгі 11-де шығатын осылар екен ғой ой-ой так толтырамыз да толтырамыз олар жетпейтін е бамналар толтырып жатыр алар ұйқы бермейді енді алар маған не істеуге болады бір бірін так тағы не бар достар скелет ой есікті бір не телефонын алмайды өмірі өшіп тұрады бір керек кезде зығын алмайды скелет жазған сообщениеңді оқымайды скелеттерді толтырайын достар давайте мында қайттан кіріп шығып кетті бәрі маған жүгірді не маңызды бәрі жүгірді айшуаққа аңғарыңызшы афигет бам мәңгірей а өлем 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 достар не маған аңғарың қашты ана чок өлем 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 тік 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 қарай жүрді алман бар кетіңші ей құр мәй мә қыран мен қойып мә қақтық мен бағана жылқынғаны үйсіп тұрғанда бәрін бірден жоқлам бааа төт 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 келден ау күліп күлемей құрып күлемей қыран ей офигет тұсау мынау бәрін өтіп тұр кішкентай жеңе зомби деген немене бәле анау өйткені атып өлтіру жеңі бар ғой не мұны жек достар мына зомбиді өзім алып өлтіріп тұрайыншы жіберемін қожа мына кішкентай зомби бәле болды ғой мә тфә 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 бүйткен деген Фэт-ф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 э
Кем на? На че? А ты себе берешь чак чем, а бро? Тва. Ой, чем газор, остался смотрел. Пауза. Хорда хоружим, бро. Тва. Тв. Үй, қайсат отқан? Үй, ба, е? Үй, саған! Е, құрың, е? Қайсат отқан? Дракон, е, ба! Е, не оғатыр е, на, е? Жатшы! На, оқта темет! Тұпсамына өтіп тұрды, айшу ақтынан қарайын! Тәк тұрсам, соңғы бәт, не мұна тиі жәмінші қазір деген? Мұнда жай ақып тиін аламызды, бетің айшу аққа. Ой, кандат. Тфе. Мына чир ғой. Бауыздаймын. Қоздаймын. Жыр. Тфе. Тфе. Жыр қайнап кететін бар мен. А, ей, мына қайсысы мына? Өлеме болды. Ай, достар. Так, тоқтан осыта енді өзіме қайтайын, достар. Так, өзіме қайтайын да, шоқ қытып бәтейін.
Тфе. Тфе. Это пранк. Не мен киім киіп алғансың менен сұрамай. Дейлінің ауылы келі қойын деп не өкетті нау? Не өмір нау енді? Ой, мен айтпа қойын, балам. О, балы алал алдым. Не прикол ұстауықсың ба? Атам ей. Атам қазірей. Құрма жарылатына. Атам дедім е. Униерме бол, кім болсаң да. Кісай, тоқташ. Сен подписчиктің дедің ба? Жоқ, мен ондайдым айтпадым. Тоқта, мен подписчиксің дедің ба? На сервер пайды бар ғо. Приватный сервер, да найқа деген. Только мен дейлинг ралат. Ишек дейлинг. Ой, давай. Пранк ко? Ол қарқайтып қолдан ол. Бергеле. Эй! Қайдасың? Шек. Эй, жынды. Пранкты көрсетемін саған қазір ол. Көрсетемін саған. Эй! Апа! Атам, эй. Атам. Жынмал сен, эй. Өлмейсің, нече отқып етіп алам. Атсаң атмаған не дейсің? Тіпе, тіпе, тіпе деп. Тіпе, тіпе, тіпе. Тіпе, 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 тіпе. Бір ауылыңа қыдырып кегінем. Бір мэр қарсал. Ютуберлер тұрға болмайды деп. Бір кезде алдым, зомбилар шықты. Бір кезде түйе шықты. Тфу, тфу, тфу. Есіктен алды тұрға. Еді үшін еріп кетелдеп. Дракон жүрма, әйтеуір. Ишек, пранк сен. Мал. Ол шайғы іштесі деге бар. Қақтасың? Жеп, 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 жеп. Жылау. Қонаққа кегінен кім жақсын? Жылау. Е, құршы. Кеттік әйге, қайдасың? Достар, кәбетше осымен. Қырғын пранк істеп, оны. Осымен видео аяқталады, достар, кәбетше осы. Екінші арнама тіркелдің, давайте. Бұл арнада да 100 000 подписчикке жеткізейік, достар. Кәбетше сіздермен бұламмен дегелейін, давайте, достар.